Hola de fiestas, ¿cómo están? Hoy voy a enseñarles a cómo hacer un jabón slime. Bueno, no es slime, pero más o menos slime, ¿sí? Ya no voy a subir videos lunes y viernes, sino que voy a subir los videos miércoles y viernes, ¿sí? Entonces comencemos con este video. Los materiales que necesitaremos son: necesitaremos colorantes alimenticios. Necesitaremos jabón transparente o con color, igual le vamos a echar los colorantes. Necesitaremos maicena o fécula de maíz. Necesitaremos un bowl y una cuchara. Y necesitaremos aceite. No tiene que ser aceite de oliva, tiene que ser aceite para fritar. Cogemos nuestro mol y la maicena, le agregamos un cuarto de maicena a nuestro mol, o pueden echarle lo que ustedes quieran. Ya tenía la maicena agregada al plato, vamos a agregar unas cuantas gotas o jabón líquido a la maicena. Ya agregado el jabón líquido a la maicena, vamos a mezclarlo con una cuchara para que todo se una y pueda quedar más o menos líquido o grumudo. Ahora le agregaremos unas 10 gotas de colorante para que se vea nuestro jabón slime verde. Ya mezclado el colorante, vamos a agregarle unas cuantas gotas de aceite para que nos refresque la piel y para que no se seque nuestro slime de jabón. Ya agregado el aceite, yo le voy a agregar unas 3 gotas o más de esencia de limón para que nuestro slime jabón huela a limón. Y lo mezclamos para que se integre bien. Y así es como ha quedado nuestro slime jabón. Y bueno, mira, ahora vamos a comprobar si sirve. Además sí sirve porque es de jabón. Y mira, hace espuma. Bueno, de fiestas, esto ha sido todo por hoy. Así ha quedado nuestro jabón slime. Y chao, de fiestas, somos las BF. Y suscríbanse a mi canal, las BF. Ya somos 56 suscriptores. Sí, ahora sí, chao.